Berikut ini cara untuk cloning WhatsApp atau gandakan aplikasi di HP Oppo. Jadi langsung saja berikut ini untuk kalian yang masih pemula. Pertama untuk cloning, kalian bisa buka pengaturan. Buka pengaturan, kemudian cari menu yang namanya aplikasi yang ini. Kemudian sudah terlihat pengganda aplikasi dan kalian lihat di sini ada WhatsApp. Pilih WhatsApp, pilih yang namanya aktifkan tombol ini. Nah, kalian bisa ubah namanya di sini. Pilih simpan atau WhatsApp 2. Jadi lihat hasilnya. Di sini ada ikon garis 2 untuk menandakan WhatsApp sudah di cloning.